Chef quartier. Na? Ɗo ɗo ay golle moƴƴe ɗen ko awdi jommu. Ɗo ko exemple tun. A tetto an kadi abbo mi ndaara si bandi alaa takko ɗo taw. Bandi alaa e ɗum. Ɗo bandi on fof sinaa min heɓotaako. O anndaa bandi, min mi wulaa fii ma. Eyo. Min ni kan. Hannde yo yettuma e yewtuno ɓi 300 000, kono Allah waɗi laataaki. Ko ñande en ƴettuɗon 30 000 okkuɗon lan in ɗon ɗo yurminde lan ɓay on yii miɗo wakkili. Allah kadi waɗi ko watta kon en jooɗike e caangol. Caangol ngol heewi. Ndiyan ɗan laaɓi pos. Pos. On faamu de? Ndiyan ɗan hoore ko laaɓi kon sagan mi ƴoogay. Non, ngol ni ni na ɗon ngol ɗo. Ni ni na dongu ni de. O, awa ko ngol caangol kam. Ƴoogetee ɗo. Sarandu, ta memi. Ta takkitu juuɗe ma ɗo few fes. E inna e lan mbuuɗi e awra ko na mbuuɗi ni dey. Koko men haldi kon woni nder ɗo. Na mbuuɗi dey. Haldigal haa hannde mi yalla waɗa e saako. Haldigal ko e ɓernde e ka hakkil. Kono mbuuɗi, ɗum ɗo ko kañum woni. Ɗo wona mbuuɗi fes. Min kay miɗo anndi haɓɓere mbuuɗi kam. Jooni mi faala ɗo min hay so ngokkora Allah fu ƴette 500 000 jonnon lan lekki yangi. Mi yaha mi convainca tigidanke mi ndaara kadi si jiwŋan kun miññitay. Faamo kala no mari anndi. Jooni anndi ko no wonde waɗde? Mi annda. Sina say wolɗo. Ka raɓɓinɗingol. Ka raɓɓinɗingol. Hiɗen yaadde ka suudu. Eyo. Mi daara si tawi 5000 francs no ɗon. Ko waɗa paasi kene. Ah, ko ɗon da haa wata si ka occuɗo fure ore ɗaggal mum. Ɓaawo fure mi weƴƴiti yeeso ma. Mi yango ko mi yangi. Mi wowla duuɓi dutti. Mi wowla haa mi ngaɗa. Aduna on fof wiya miɗo wowlde. Allah waɗa ko watta kon ittana lan moƴƴere nden e laalagal aduna ngal fof. Adda haa ka mi woni. Wi'on lan hannde hiɗo yaade yeeyugol parcelle yo mi aru tumbondiren. Tumbondiren, on tigi ƴetta ɗi mbuuɗi waɗa e sookeeje mon, sabu kon laamu. Ƴetton ndin mbuuɗi waɗon e labatalki mon, wi'on lan min ko yo yaw ka suudu jonnon lan 5000 francs. He. Ko ɓa cewɗi alaa ɗo koy. Ko ɓa cewɗi alaa ɗo. Ko njani non wontata cewɗi, chef quartier. Jooni, cewɗin kadi wontata njani. Ya aru, ko ya andi ko ɗum waɗi si mi inni ya ar taweɗa. Koye mi seedito. Ko ya seedi. Si bonoyi janngo kadi. Si ata abbolan. Abbolan. Ko ya seedito. Annda ko honno parcelle yeeyirte, ko honno wowlirta, ko honno convaincirta jamaa on. Mi innaali de ya aru ko mi heɓi kon heɓa ɗum. Chef quartier. Ɓeeno mi loti siɗayno ɗo. Mi yoɓayno ɗum an ɓe ɓen. Ariɗa ɗo. Ɗo haalu tun ariɗa ɗo. Chef quartier, ɗum anndi itti ɗo. Mi yalti golle mon ɗe. Tawa yaltude. Awa chef quartier. Enen ɗiɗo en jokki, en takki, harana ñalle haala. On waɗi lan ɗum. Mi oolike aduna on fof anndi miɗo golludude e gouvernement. Jooni mi perdi. A alaa golludude dey. Awa miɗo yanganaade on. Kisi ɓen leyɗa. Mi wowli, min ni kisinole. Kisinole num ɗum feere. Mi yehi mi yimi hay gimi maɓɓe. Nde yo, nde lamɗake lenndaale, nden ni nde yo, ɗin fof mi yimi. Fii yo jamaa on aru, waɗa ɗuma, kundule ɗen ɗuma. Ɗon feƴƴi, mbuuɗi yalti on selilan, chef quartier. Mi jooɗotaako, mi darotaako fii mo. Nani? Mi anndinay on non. Mi anndinay on non. Min ko mo mi telemile. Telemile non gooto gaynay. Min tun mi yoni. Ko mi ñama ko perenden de. Mi hollay on non. Tindoore nda lugga kono mo yollaama. Ƴawata chef quartier. Nani? En tokki. Awa hannde mi sikka waalay kama. En laala joge mbuuɗi. E jikke non min mi suɓike jikke on ƴekki mbuuɗi. Nani? Jikke? Nani? Mono faala jikke yere bare. En laala. Nani? On jogee mbuuɗi ɗin, chef quartier. Jikke on? Non. Mi alaa e ɗum. On jaaraama, Yalla yoɓu on arana fendi mo. An kadi Yalla yoɓe. Awa. Ay, ono ara ɗum an. No min nama yo aro tawe. O yiya no parcelle yeeyirte. O waɗa hakkille makko ɗe koye buukoy ɗo. Ngami ya paranti koy. Mi yanganike on toro, mi yanganike gouvernement on. Ne. Ko an paranti le. On jaaraama, Yalla yoɓu. Hey. Ko kobo kobo ni? Ha? Awa. Jooni. Jooni ɗo, Yaw, min kadi, en waɗi négocier, en waɗi négocier, nani? Yaw. Yaw jooni, yaw. Yaw. Yaw moodi tami nange, mi watte koy ka poste police. Yaw. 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 A yahay boy. Va, va, he, va. Yaw. Va-t'en, va-t'en. Va. Va. Ça là, c'est pour ma femme. Awa ɓe kan. Mi holliti on yo musidal. Onon yo kawte. He. He, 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 he. He. Bien, arriva. Arga. Arga tawo. Annda ñaw on no yalti. Yaaru to. Pousse, non, pousse. Ta huccu, he. He. Ah, voilà, waɗu marche arrière. Yaw, arrière. Arrière, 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 arrière. To mbuus. A haɓɓaali ko ka? Mi haɓɓana ka fiyon. Jooni ɗo, min lan mari. Ay ɗum ɗo annda. Tu connais pas? A walle lan hammi. Oui, tu vas mettre dans ton bouche. Attends. Waɗeni tawo ko ɗum ko ko walla luubude ɗo sensin. Ɗa anndi ni laamu ngun nangi mi. Ngu nanngal lan han jooni ɓay lan. Hii, non, ko ɓay mi nangi, ko ɓay ka debbo, miɗo yurme mi, mo muyata. J'ai pitié trop, quand je pense, j'ai pitié. Exemple tun. Ɗe waawi négocier. Mi ndaara. Négocier en fiyon. A anndaa lan, Sara Ndulu. Ah, mi anndana ma fiyon. Ka Beyoncé, ko min, non, ko min hikki e chef quartier on ɗo. Ehe. Kala ko feƴƴata ɗo, le chef quartier, il me appelle. Taniraawo Donald Trump. Non, on men yewta jooni, miɗo taƴi mo. Ko woni tun, non, regarde. Tawa wol darame e man. He, ay lan min, jento tun. Si mi déposi ma jooni, min no, awa jooni mayin ka laamu, parce que pick-up on nangete. Quand je te parle, comprends. C'est Sara Ndulu qui te parle. Ah, ok. Y a pas de moyen, y a pas de moyen, bon, ça va. D'accord? Ça y est. Jooni négocie, mi ndaara si ɗa waawi waɗde négociation. Négocie ɗan on. Mi jiyo fotur ɗon. Na? Allahu akbar. Hara tun a huccaali, ma mi ndaaray. Hatta mi ronka huccude, lammari ko mi hucci. E kan, min ni, min goy na nangugol ma, hay chef quartier no nangi, no andi mi nangata sugu ma. Hatta nanga sida. Hey kan, hey kan jiwo. Ari, hey. Artu waɗen négocier, aruga. Min ni. Wol. Ko jel marɗa? Min? Mi jiyo fottuɗo ɗo ni, mi yoɓa ma fiya accita. Ala fuy. Mi ala ko mi jonna. Jooni, hari miɗo yalti parce que golle amen ɗe menen ko golle laamu. On travaille avec le gouvernement. A faami? Jooni non, kono ka an kadi, jooni, ar ɗowta lan ka paykun an. Mi ɗowta ma. Ko négocier. Ko négocier wonde. Négociation on ko payle ma. Non, artun, artun. Ko Sara Ndulu jokkuɗa, c'est yaadi. C'est yaadi. A filloto goɗɗum inna e min e Sara Ndulu hikkiiɗo on e chef quartier on. Min faamondiroyno, kono on. Hay chef quartier on jotaaki poste moƴƴo. Ye, meɗen ma relation goy. Relation ma on kon to. Ko diwal ɗo. Non. Yeeyay ɓen tiga Conakry wano Cembu e ɗuma fof ɓen nandi men. Nan. May tun sa naati ka artun. Mi ala programme Cembu, mi ala programme. Awa, viens. Viens. Par an doucement tun, exemple tun, ar jokka lan. A yiyay jooni ko Allah maran ma. Ye? Non, aru he. Ne perds pas, ar tun. Ko Sara Ndulu jokkuɗa. Min yimɓe ɓen buyno ɗo no fala ma relation. Ndaara. Ndaara hannde mi hoolaaki hoore an, goy ɗe balɗe ɗo fof ko mi ñaami, wuu, ɓernde an no ƴawdi, lan defu dow maftude ɗo kadi ɓernde an no ƴawdi. He, yimɓe mawɓe ɓe duwa faamondirde de. Aïe, même mon téléphone est déchargé, je ne peux pas même appeler quoi. Hey! Hey! Ya les gars, hey! Y'a quoi? Ya les gars, tu es enceinte! Qui t'a enceinté?